Petrol tei chamathok rangmari bangmani bagwi kha dumwi eba kasumungo ongkhorjak Khowai CPM Bwkha Haste Committee. Tini phungo Khowai CPM Bwkha Haste Committee ni petrol tei chamathok rangmarok wngmani bagwi kaibrwi sanmungno twi CPM Khowai Committee ni siklarokno twi kaisa kotor misil khlaikha. Misilo manjakha Khowai Bwkha Haste Committee ni tangphang Padma Kumar Debbarma, MLA Nirmal Biswas no khobwi kubunrok. Misil khlaithani khorang twisakha petrol chamathok rangmarok bangmani no khaiklainani bagwi. Jotoni slai uanajina kok tini misilo kwbangma borokno ongkhorkha. Abo baino saimankha phaini 2023 Bidhan Sabha chongmarini kitingwi phano omohai khlaimano. Tabuk naithok je sanmungrok twi samani abo bwswk jora tei haste haphang central haphang borokni sanmungrokno tei yapri se lukurokni bagwi. প্রতিবাদে আজকে মিছিলে petrol diesel kerosene ইত্যাদির দাম বাড়ছে কেন? মোদী সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। পেট্রোল ডিজেল কেরোসিনের দাম বাড়ছে কেন? মোদী সরকার জবাব চাই, জবাব দাও।